ХӀай лам, хьо хӀун лам бу хӀоьттина керла? Мел хан кхаьчна хьан оьмарийн шераш? Ирсан лам олу соьх, дикачу гурш цӀел, ах бӀе шо берш бу сан хенара берш. ХӀай лам, хьо хӀунда бу хьекъале сел? Стенах хьаьветтий чӀагӀонан лард? ПаргӀатан лам бу со, маьрша де белла, чӀагӀо сан латтош бен къаьмнийн бу барт. ХӀай лам, хьо хӀун гӀов ду декарна тӀера? Цкъа а ца езаш дийне ял. Адаман хьалха йолу берриге а сан кийра, хаддаза туьйсуш ю халкъан хьал. ХӀай лам, хьо инзаре къегина лепа, сирла хьоьга луьйте хӀумма а гур. Сирлачу ойланах тоьхна со кепа, догӀур ду суна тӀехь бӀаьстенан нур.